TLC Tulsa, nyob zoo os. Nuav yog xib fwb hab nam xib fwb Ntxoov Npis, es wb nov has tas mej yuav pib qhov campaign 40 days in the words, es wb zoo sab kawg le. Hnub no wb xaav kev noj qab nyob zoo tuaj rua pawg ntseeg hab wb xaav txhawb mej has tas peb tub ua taag lug lawm nyob rua Hickory es yog ib lub campaign kws txhawb zug kawg le kom peb yim fuab yuav to taub Vaajtswv txuj lug when we read the words hab saib Vaajtswv txuj lug has le caag rua yug. And so txhawb mej tug dlaag tug zug kom the next 40 days kom mej tsi xob miss any of your small groups time lossis xob miss your weekend service kws tuaj koom pawg ntseeg. And so thov Vaajtswv foom koob moov pub rua mej every members kom qhov campaign nuav yuav yog ib qho kws yuav boost pawg ntseeg txuj kev ntseeg kom hlub hlub es kom suav dlawg noj qab nyob zoo. Hello, TLC Tulsa. Nwg yog ib lub meej mom kws zoo, peb xaav ob peb lo lug noj qab nyob zoo tuaj rua mej. Peb nov txug mej, wb nov txug mej ua teg dlej teg num nyob rua nraag Tulsa ko, mas wb zoo sab kawg le. Yeej remember mej, thov Vaajtswv paab rua mej. Wb zoo sab kws xib fwb Daniel tau lug paab mej suav dlawg lawm. I believe in xib fwb Daniel hab nam xib fwb hab tsev tuab neeg. Kuv ntseeg tau tas xib fwb yuav move pawg ntseeg mus rua qhov kws good, better and best and excellent, yuav move mus rua qhov ntawd. Tab sis wb nov tas mej tsuas yuav kawm txug 40 days of Vaajtswv txuj lug, the word. The word tes yeej yog peb cov Christian qhov foundation kws yuav tsum xub xub pib qhov ntawd. Kuv xaav kom mej suav dlawg pib rua lug twm Vaajtswv txuj lug, kom Vaajtswv txuj lug lug inspire mej, lug nyob rua mej, mej paub has tas mej yog leej twg. Yog ib tug tswv cuab lawm tes yuav tsum tau paub txug tej kev kws yuav kawm Vaajtswv txuj lug nuav. Wb txhawb mej le nuav has tas thaum peb kawm Vaajtswv txuj lug ntau quas zug tes peb muaj txuj kev kws peb repent, peb confess, peb repent, peb repent taag tes peb become ib tug good Christian, become ib tug children, child from the Vaajtswv. Wb nov le ntawd, peb xaav peb le lug noj qab nyob zoo tuaj rua mej. We'll see you.